gifted with the gift of carrying a life inside you. Nurture it, name it, birth it, look into its sweet, adorable eyes and love it for an eternity is a gift some women might never have. So to all the young mothers out there, perhaps this comes as a shock or even messes up with your life's plans. But remember, you became a mother earlier because God trusted you sooner. Mpilo ka bomama. Are jwa phala jo botswang phalaneng ke jo botlileng go tswa mo go nna ka tlhamalalo jwa phala jo botswang phalaneng ke jo bo sena maikotlao kana bana mo mphorana matlhamela ba bolai bana sedila ka moso kana go bokete go rwala maikarabelo are fela tolaka ka o nnile matla tolaka ka o mo bolokile o sa itepeletsa ka gore tsatsi le mo tlale mo ga ka o tsetse boitumelo tolaka ka o ne o itse gore selelo khuppa marama sene se tletse ka diatla ba lotlegele gore tota go ne go le bokete tota go ne go le bokete se ka mangana a phage fela la me le sia thaka ga ise phoso la be ga ise moralo la be ga ise kotlhao ya me la be ga ise le ke tlileng go le tenegela gangwe le gape la me le sia ke le bone ke le motlana fela ratto le a re ga o ka swang ka go ja mo bola fela balo ba ene le wena fa tlo go se phatsima mo kwatleng pelo e nonne ka ntlha di atla bofutsetsa botsadi a re thaka go godisa ruri ga go bonolo bangwe ba lebogisa bangwe ba matepe bodipa bangwe ba kgolela thateng thaka nngwe fa tlase ga khutlo botlhoko ya kgodu e khibidu ga lo bipampa ka mabele nna ke tla lo ratela rato la lona bogolo a re ke batla gore lo seka lo inyatsa ke batla go le itsise gore botshelo bo santse bo le teng ke batla go le itsise gore tsalo a le sia o le mootana ga ise go fela ga go rutega ga ise go ema ga ditoro ga ise gore go a itlhobogiwa ga ise gore o fetoga selo fela ke go iphopota fela o ithage o tlhabele pele go bona le sia o le mootana ga ise go fela ga sepe